Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi la back side te apuni khan dikhi ase, apuni khan bishi request kori thakise ki bike laga video kile ana nai, nana ho jaise na. Hoile bi iman toh stock thaka nai. Aro moi previous video te bi koi kena thakise, moi gao bi olop bia thakise na. Etu karne taklu toh aro aji bi ahise. Toh ekta ekta kurina apuni khan ke explain kurina jabo. Moi bi malik nai na. Toh bhai khan bohai ase, hoile bi tai khan bi olop sorom khai ase naki, video te bi nahibo koi ase. Moi pura likhi kena ase, toh moi ekta ekta kurina apuni khan ke dikhai kena jabo de. Acha, etu first etu para start kuribo ki etu Pulsar 150, Pulsar 150 2016, aro etu laga asking price tu hoile 40,000. Etu brother la dukan, etu Imli gas laga na, moi banai thake na. To brother la dukan te to apuni khan eni ahi kena loi thake, to kobole nai price tu iman tai bishi sosta para de. Aro etu Pulsar 180 2017 model, asking price tu 41. Moi bishi bar nakobo, advance para koi ase ki sob negotiable ase de. Bike khan to ekdam fresh fresh ase. Number 3 hoise koile etu, etu bi 180 ase, 2016 model, aro asking price tu 40,000. Condition tu kobole nai, thik thak ase sob na. Aro moi tai khan laga contact number tu description te di kena rakhi dibo. Apuni khan pasand hoise koile tu contact kuribi koi kena etu bi janai di ase. Etu Splendor model 2020, asking price 45,000. 2020 model ase. Aro etu ase ki, etu komor bishi safe hobo de. Seat bi after market la hali kena ase. Avenger 150, aro tai la asking price tu hoile 45,000. Aro tu ase Apache 160 2019 model, asking price tu 56,000. Aro etia bitor te gusi jabo. Aro etu ase Pulsar 220, 2018 model, asking price 46,000. Etu room te olop andhera ase, etu karne moi flashlight on kurina video bana ase. Aro etu ase ki Avenger 220, Avenger 220, 2014 model, asking price 39,000 only. Aro etia tu scooty ekta ase ki etu tu Maestro ase, Maestro, Hero Maestro na. To Maestro 2020 model, 2020 model kot palaise, 42,000 asking price na. Ekdum fresh ase condition tu. Aro etia ase Avenger, etu bi Avenger 150 na, 2017 model ase, asking price only 46,000. Tyre khan la condition khan bi sob tip top ase. Aro etu ase Apache 180 2017 model. Apache 180 2017 model, asking price 43,000. Aro next room te jabo, aro ase. Etia tu, etu ase Pulsar 150, 2017 model, asking price 43,000 only. Etu ase Royal Enfield Classic 350, 2018 model, asking price only 80,000. 2018 model, 80,000 price asking na. Sob negotiable hobo etu khan tu. Aro etu ase ki Pulsar 150 2017 model, asking price 41,000. Jaga chutu ase na, etu karne pura apuni khan ke detail para dikhabole mon hole bi napara hoi jai na. Aro etia bitor te gusi jabo ki Avenger. Etu tu manu book kuri loise koise. Etu Avenger ase. Avenger 220. Avenger 220, 2016 model, asking price 44,000. Aro etu ase Pulsar 220, 2017 model, asking price 45,000. Tyre khan toh sabi na, ni notun notun hi ase. Aro etu last wala Pulsar 150 na. Pulsar 150 2014 model. Pulsar 150 2014 model, asking price 38,000 only. Etu karne apuni khan judi, moi tai khan la contact number tu description te di kena rakhi dibo. Apuni khan Imligas eni apuni khan phone korle bi ho jabo, hole bi to etu apuni khan eni jan jabo, Imligas te he ase, hole bi etu church dekhi ase na, etu Imligas te Ao church Daba koi kena thaka tu DABA na, olop par hoi kena ebi right side te gusi thakibo. To etu laga rasta hoise koile etu Lingrijan, etu Emmanuel College na, etu osor te ase. Aro dukan tu enika ase, hoile bi pani gira ase sabi na. To mane bahar te ulabo napare kena ase. To bikes khan tu enika ase, pura detail pura kobole try korise. Apuni khan judi pasand hoise koile tu malik khan ke contact kuri lobi koi kena etu bi apuni khan ke janai di ase. To aji moi la video tu yate para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi, aro moi laga next video te log kuribo de etu. Bye bye.